Bânnya' èlmo èghâbây sak-ngarosak, tapè bâdâ èlmo sè bisa mon tako' ka Allah ghâbây manfaat. Contona, jhâ' èlmo ka'dinto mènabi ghâbây sak-ngarosak. Pènter matematikana, pènter ngallè komana. Dhâri sakèng pènterra tong-bitongan, pènter sè ngallè koma. Ghâruwa mon èallè komana bisa ollè ratosan juta kor allè koma. Koma ro allè koma, bânnè komana soko. Namong komana soko bâu. Nèka koma ghuru allè, allè, sret, ghuru bisa ollè 100 juta, bisa ollè 200 juta. Ta' osa maèlang huruf, ngallè koma. Ghuru bisa èlang, ghuru. Pèssè bisa èlang. Bisa bhâi jhughân ghulâ bân sampèyan andi' èlmo, tapè hanya semata-mata mengeruk dhâri pèssè, kenikmatan duniawi, tanpa berpikir ka'dinto ka orèng bhâkal ngarosak, ka orèng bhâkal masossa. Conto, abâ'na pènter tong-bitongan, sajân pènter sè mabudhu'â pèssè. Bâdâ ta' adâ'? Sip. Dhâri pènterra tong-bitongan, ghuru pas ngoca', "Jârèya pèssè mon jhâ' èpotèr, jhâ' èpotèr, ta' èpaotang, jârèya ongghu ollè hasèl. Jhâ' èpaotang, kodhu ollè hasèl kèya." Di-budina apa yang terjadi? Marèpot ka orèng, marèkong ka orèng, masossa ka orèng, abâ'na dhibi' aromasa saporana bherḍâ. Abâ'na dhibi' aromasa hasèl, abâ'na dhibi' aromasa ghâghâ, tapi tanpa dia rasakan, dia sudah berdiri di atas penderitaan orang lain. Ayu akopa'. Arèya bânnya', arèya bânnya' korban dhâri, ya. Betul? Nah, nèka korban-korban, la kopa' kakabbhi. Tapè èlmo makè nè'-sakonè' mon tako' ka Allah, tako' sè malanggârâ, polana aromasa dipantau, èoladhi sareng Allah. Dhâddhi mon aromasa èoladhi bân Allah, todus, todus, kèng malarat, pas ngoca', "Dimma jhâ' tadâ' apa èko?" Ri'-bâri'ân, orèng Cora Kalong nèka, sih, nyamana pidato ngarè. Berarti angghep bâdâ mimbar arèya, kan. Sih. Ayolah, san-mèsan, tai-santai. Sè ngèdingngaghi padâ manjheng, sè apidato padâ manjheng. San-mèsan, jhâ' toju' kopo. Arè-marè mon kadhung toju', jâgâ bhâi ngarèng het becca kabbhi. Wis, bhârengngaghi. Ri'-bâri'ân ghulâ bân sampèyan kan marè latihan, pon. Latihan è bulân Ramadan apasa, bhender? Bâdâ orèng Cora Kalong, ka'dinto pènter panyarèna pèssè, pas lè-mellè. Pas nebbhâs neng bangsal ta'jil, nebbhâs ta'jil. Ring-ghuring èbelli, bakso pentol-pentol ro belli. Marè nèka èbelli, belli, belli. Sambi ka roma mara rabu ghi' ta' maghrib. Ghi' ta' maghrib. Pèssèna dhibi' èsambi ka kamar, sambi èsèyom, bâuna bakso ro. Bâuna bakso ro èsèyom, pas ngoca', "Arè jhâ' sakèng èkakan, dâ' orèng tao, dâ'. Arè ko' jhâ' rèng bâdâ è kamar, jhâ' empan soltoka." War-kalowarna pas mes-malemmes, pas ngoca', "Maghrib ghi' abit, yâ, dhi." Arè ta' kèra ètemmo, jhâ'. Tapè ternyata rèng Cora Kalong enten sabbhâr. Adântè' maghrib ro sabbhâr. Yâ bâdâ sè ta' sabbhâr, pas èkonè'è. Nyarè malem, ro. Kan èkonè'è nyamana. Nèka para rabu, panang-nang sanèka sèya, tenang. "Assalatu wassalamu alaikum." Adhu, para', para', para' èko. La paddhâng pentolla. Paddhâng bakso beranak dan bakso bercucu jhuwa. Di budina akhèrra bhâi kakan sanna maghrib. Ghuru berarti para rabu ta' todus ka orèng, tapè sè èkatodus, ta' tako' ka orèng, berarti sè èkatako', jhâ' sakènga. Pelajaran yang kita ambil dari bulan Ramadan, kita ejawantahkan, kita amalkan, kita aplikasikan di luar Ramadan, maka ghulâ bân sampèyan dhâddhi manossa sè luar biasa, bhâkal dhâddhiyâ kakasè-kakasè Allah.